В Ингушетии простились с последним ветераном Великой Отечественной войны. Глава Ингушетии Махмуд-Али Калиматов побывал на похоронах Магомеда Мидарова. Руководитель региона выразил соболезнования родным и близким ветерана. Магомед Мидаров родился 10 октября 1924 года в сельском поселении Сурхахи Назрановского района Ингушской автономной области Горской АССР. В конце июня 1941 года, в первые дни войны, Магомед Хасултанович, которому тогда ещё не исполнилось 18 лет, был призван рядовым в Красную армию. Так, в составе пехотного отделения 47-й стрелковой бригады он принимал участие в героической обороне Москвы, был награждён орденом Отечественной войны первой степени. Магомеда Хасултановича в начале 1942 года направили в Белоруссию, где ему было поручено организовывать партизанское движение. Магомед Мидаров дважды был ранен. В этом году ветерану было присвоено звание «Почётный гражданин города Назрань». Кроме того, Мидаров награждён юбилейной медалью «80 лет Победы в Великой Отечественной войне», учреждённой указом Президента Российской Федерации. الفاتحة. Къаман юкъе укх юрта боккхагӀа болча наха саг вар ер. Вай къаман яхь лораяь къонах вар ер. Е мо бола къонахий, дика болаш къонахий тахан вайна юкъера дӀакъаьста дукха боацаш ба вай. ТӀехьа басар Дала боахам болба, къонах Дала гешт долда. Оаш хьадаьхка е моттиг лаьрхӀа, хоза хийтар тхона шо бӀаргадайча. Дала зерат долда укхаза хьа мел венначун. Дала Мухьаммада гешт долда, Дала къахетам болба. Маьждиге ухал мел яьккха ха, ламазе ухаш, нахаца цхьана Ӏимерза а волаш, чӀоагӀа хоза гӀулакхаца волаш чакхваьлар ер. Дала ялсмала ахӀл волва, Дала массане зерат долда. Достойный саг вар, къамаьлаца хоза бегаш беш саг вар, хьавеча из волча самукъадоал, бӀаьша даьлча цӀена ший яхар хаттар, хала дийна саг ма вий из, дукха ма лийнабий вай хала. Но хӀанз жанаш тайпара тӀемет хинна дукха моттигаш дийнал долаш дӀачакхваьнна. روضة من رياض الجنة. اللهم صل. Фатихьа. Дала гешт долда. Жамал. Жамал, тхона даь-веший воӀ ва, кхоачара варис ва. Акхар белхаш гӀулакхаш да хьабаьхка, вай таьзет лаьрхӀа, Дала сий долда хьа. Чай ма чай, чай ма, Руслан. Мегар да, шоай лоӀам ба шо. Шо мел да, тхона дика хет, белха гӀулакхаш да. Дала маьрша леладолда шо.